Our theme song, Looked for the Waymarks, hymn number 413. Looked for the waymarks as you journey on. Look for the waymarks passing one by one. Down through the ages, past the kingdom's door. Where are we standing? Look the waymarks o'er. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. Down through the ages, past the kingdom's door. Looked for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost on. First the Assyrian kingdom ruled the world, then Medo-Persia's borders were unfurled, and after Greece held universal sway, Rome raised the scepter. Where were we today? Looked for the waymarks, the great prophetic waymarks, down through the ages, past the kingdom's door. Looked for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. Down in the pit of iron and of clay, weak and divided, soon to pass away. What will the bricks' great, glorious gem be? Christ that is coming, an eternity. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks, down through the ages, past the kingdom's core. Look for the waymarks, the great prophetic waymarks. The journey's almost o'er. Naimbang nga rabiyo, iten nga kakabsat. Hindi ito nga rabi, tuloy tayo nga adalan iti series tayo. Revelation ken Daniel COVID series. Iti ito nga rabi, adalan tayo iten nga kakabsat, iti pitong iglesia nga adda iti Apokalipsis Kapitulo 2 ken 3. Kitaan tayo no anya iti kay papanan na, no anya iti kay bugasan na, ken anya iti pagtungpalan na, ken no anya iti mayaplikar na, iti bukod ko nga bagi, ken iti bukod yu nga bagi. So iti tayo nga rabi, sagbay tayo nga agtuloy nga gadal, agdumog tayo, tagkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami anay langitan. Ituloy mi iti agadal kadag iti sasaw. Bigbigan mi apo iti kaddam. Itud mo iti naruway nga angheles mo nga iso iti makiadda kada kami. Tapno awan iti makasinga iti panagadal mi kadag iti sasaom. Pakawanamot dagiti nagkurangan mi tapno iti kasta nakasagana dagiti puso mi nga umawat kadag iti kinapudno. Agyaman kami iti panangdanig mo dito kararag mi itinagan na puminga Yesu. Amen. Iti libro ay na nakabsat iti Apokalipsis. Hanlang ay ipakita na ay na nakabsat no siya sino na pa Isus. Ipakita na pa ay no kasano nga makisarita na pa Isus kadagiti iglesia. So nga, iti panagadal tayo iti daytoy nga rabi, kitaan tayo man iti mensahe na pa Isus agpaay kadagiti pito nga iglesia ay ito nakabsat. Kadagiti nga pito nga iglesia, kitaan tayo no sa dino tayan tayo, ken no kasano mapatibker iti pamati tayo ken wana. Kitaan tayo kahit na nakabsat iti pitong iglesia. Ngonya iti kay papanan na daytoy iti kapadasan tayo. Iti pitong iglesia ket Ephesus kay batugan na tayo nakabsat iti Laodicea.
may kadwa iti Smyrna, kay batukan na iti Philadelphia. Makita tayo damdaman, no? Nuwapay tayo ng kabsat. Ti Pergamos, kabatugan naman tayo ng kabsat, ti Sardis, ititingana tayo ta, Tiatera. Kano kitkitaan tayo ito ng kabsat nga iglesia. Manipo tayo ng kabsat iti natarnaw. Katagturong ay ng kabsat ingana di Laodicea nga mapatarnaw. Kasama tayo ng kabsat, iti Smyrna nga iti panakay dadalas. Kastamot ito iti Philadelphia, nga dan kabsat iti panakay dadalas. Pergamos, kan Sardis, Tiatera. Dagita ito ng kabsat iti pitong iglesia, nga da nga sinuratan kakabsat ni Apostol Juan. Ket anya ito ng kabsat iti istruktura, tapos iti kasta maliwliwa, ken matubngar dagiti kakabsat. Ay ito ng kabsat, makita tayo, dati istruktura na, dahito ket iso tagtartaray kadagiti pitong iglesia. Umuno na ito ng kabsat, nga kitaan tayo, ni Apo Jesus inyam amuna iti bagina. May kadwa, kasano nga kinita na Apo Jesus iti iglesia. Anya ti kinita na? Kinita na, dagiti pagpigsaan na, kinita na, dagiti pagkapsutan na, iti nakapsat. Kalpas na, anya iti imbalakad na, nga Apo Jesus. Kalpas na, iti imbalakad na, iti nakapsat, anya iti panangawis na, ken kari, ngayon na iti iglesia. Dahito ito nakapsat nga pat, dahito'y katdasigay dayta, no basahan tayo dagiti pitong iglesia, iti Apokalipsis ay ito nakapsat. Dayta, iti makita tayo ngag sa ganan. Apan nakalaga na, iti panagbasa tayo, kadagiti pitong iglesia. Kaya nung kitaan tayo ay ito nakapsat. Iti baba na, kuna na dyan ito nakapsat, iti pitong iglesia, adang iti maysa denggenda, may kadwa iti nakapsat adda ti karina. Ket iti mauding apat nga iglesia, adda iti maysa nga karina, ken adda makapsat iti dua nga panangayabda. Dahito iti nakapsat iti kay papan na iti iglesia. Ket itatan, no, kitaan tayo. Anya ka nakapsat iti surat dahito nga pito nga iglesia. Umuno na kitaan tayo, iti iglesia kakapsat iti Smyrna. Dahito iglesia iti Smyrna, anya iti kung kunana ayatan nga kakabsat. So dahitoy, nukitaan tayo, adda kakabsat iti talo nga wagas tapno iti kasta, may lawlawag tayo nga nasayaat iti pito nga iglesia. Umuna ito nakabsat nga wagas na dahitoy ket ijay immediate historical context. Anya dadya immediate historical context ay nakapsat. Mensahe na pa Jesus, iti tunggal iglesia nga agtatarip nung ija iglesia, ija Asia Minor, idi nga panahon ni Juan. Dahil ito nakapsat, iso nga historic. May kadwa ito nakapsat. Iso dahil future, no prophetic. A message to its historical age of the church from John's time till our time. Dahito ito nakapsat. Dahito iti, mga nakapsat nga, future, no prophetic. Manipo dahito nakapsat, dagiti panpanawon. Nasigga-sigga ito dahito. Iso nga, historic church dahil mo na, iti may kadwa prophetic. Dahito ito nakapsat, at dagiti panawon, iti paka-istoryaan, iti iglesia kakapsat. Ken iti may katlo, iso dahil universal. A message to every church and believer in every moment of history. Dito ito nakapsat, mensahe, iti tunggal iglesia, mamati, iti paka-istoryaan, iti lubong ay ito nakapsat. Dayta iti mensahe na dayta nakapsat. Iso nga no, adalan tayo iti libro, iti Apokalipsis, nang nangruna, kadagiti pitong iglesia iti nakapsat. Hantay nga panpanawan, daytoy kakapsat nga istruktura. Idi nga panahon ni Juan, that's the historic. Kadagiti na dumaduma nga pasat iti pakastoryaan, tilubong nga iti nakapsat nga iglesia, dayta ket prophetic, ken iti sangkabuklan, universal.
mensahe na iti nagabsat, iti tunggal, kamkamang iti iglesia. May panday iti nagabsat, iti chiastic structure na. Ito nagabsat, iti chiastic structure. Doon makitaan tayo mo, dahil na diagram na iti tunggal iglesia. Kung kitaan tayo iti nagabsat, iti Epheso, 1st century, Smyrna, 2nd century, Pergamum, early Middle Age, Thyatira, Middle Ages Reformation, Sardis, Protestant Orthodoxy, Philadelphia, 19th century, then Laodicea, present time. Yan. Dahil tayo nalabsat, dahil panakasigay na, tamang iti kasta nalalaka tayo, nga dalon iti libro iti Apokalipsis sa ito nga kakabsat. Then, nukit kitaan tayo ng kakabsat, anya iti sigay, iti pakaistoryaan, iti iglesia, ay ito nakapsat, ay sa dino nga lugar itayan da ito'y. Tanong kikitan tayo na nakapsat, umuno na nga makita tayo, no dahito ko mati panagtara iti panawan. Iti Ephesus 31, around 31 to 100 AD, until the death of John. So, makita tayo nakapsat, ingana, idinatay kakapsat ni Juan. Dahito kakapsat, iti period na. Iti sumaro no, makita tayo, Smyrna. Sagkaisahan tayo, dahito ito nakapsat. Manipod 100 to 323. Nagpatingga dahito ito nakapsat until the conversion of Constantine. Ni Constantine ito nakapsat, na-converted 321. Kalbas na dahito ito nakapsat, Pergamo, 323 to 538. Until Justinian gives the papacy political power. No, makita tayo mo dito dahito nakapsat. Ita 538, dahito iti Rugina, iti garamid na iti nakapsat, dahil 1,260 days. Idi kakapsat nga inikan ni Justinian, iti papasi, iti kalintagan, ngagturay ay iti nakapsat. Dahil tagat 538. Sumaruloy tayo iti nakapsat, di Thyatira, 538 to 1517, until Luther's Reformation. Iti 1517 na iti nakapsat. Itanamot nga inlansa kapsat ni Martin Luther, di 95 thesis na, iti church iti Wittenberg. So nga, dahil ta kakapsat. Kalbas na iti may Sardis, 1517 to 1798. Dahil tayo na nakapsat, idi nga di Papa, babayan kin ni General Berter, inkulong dahil tayo nakapsat. Naglipas dahil idi 1798. Then, Philadelphia, ito nakapsat, 1798 to 1844. Until the end of 2,300 days. Ito tayo makita kapsat di Philadelphia. Makita tayo no kasano nga na-revive. Tina Spirit 1, dagiti tatawa ito nakapsat. Then, Laodicea, 1844 until the end. So, nung kitaan tayo ito nakapsat, daytoy iti pakaistoryaan. Daytoy iti pakaistoryaan na iti nakapsat iti iglesia. Manipod di 31, ingana aglipas iti panungpalan. Daytoy iti nakapsat iti period iti church history. Sumapay nga naikabil dagiti iglesia. Ngayon iti daytoy nga kundawa iti nakapsat sagkaysaan teman iti tunggal iglesia. Yun natin iti nakapsat jay Ephesus. Dito yung masarakan na ito nakapsat, iti Apokalipsis 2, versikulo 1. Kuna na, isurat mo itanghel ti iglesia sa di Efeso, dagito yung banbanag kuna ti agigigam, kadagiti pito nga bituan, iti makanawan na, ken magna iti tinga, dagiti pito, apagsilawan nabalitukan. So ano, kita nyo ay ito nakapsat, di nga banda, dito yung kakapsat, iti ladawan na, at da kakapsat iti agigigam, kadagiti pito nga bituin, iti makanawan na, ken magna kadagiti pito apag silawan. Yan, dahil tayo na kakapsat, iti ladawan na. So ano, kitkitaan tayo dahil kakapsat, anya ka diti Ephesus. Ephesus was a leading capital city of Rome. Iti panawon kakapsat ni Juan. Ket anya pa dito, iti makita tayo dito kakapsat, iti kay papanan na, iti peso ket desirable. Kasman lang kalikaguman tayo. Oh. Then, anya pa ito nakapsat? Iti iglesia,
Dahito iti representaran na iti umuna nga siglo kakabsat dagiti mamati. Around 31 to 100 AD. Dahito iti nakabsat panahon. Kaya iti dahito numabasahan tayo kakabsat. Iti iglesia, iti Epeso ay iti nakabsat. Anya kadi iti banbanag nga makita tayo pa'y sadyay. Ijay iti nakabsat, anya iti nadyusan nga balakad ken kuana. Dahito ay ito nga kakabsat nga makita tayo. So babasahan tayo dahito nakabsat dahito iti bagana kada tayo. Remember your first love. Apay kakabsat. Gamin inbati na iti umuna kakabsat nga ayat na. May kadwa agbabawi. Kasapulan na iti nakabsat nga agbabawi. Ken iti may katlo agaramid ka dagiti na imbag nga banbanag. Dayta ito nakabsat iti episo. So nga kada tayo nga mamati tata nga panawon na ito nakabsat. Hantay nga bati di umuna nga ayat. Dahil panagayat tayo kini apa iso sa ito nakabsat. Ken ipakawan tayo mo't dagiti nagbasulan tayo. Tamun iti kasta mayataday tayo nga nananay kinapa Isus. Ken dadya bunga na dadya na imbag nga ramid. Dahil ito nakabsat tapno saan nga gapo na may salakan tayo. No di bunga nga datayon ket nay salakan. Isu nga addan nga iti nakabsat iti na imbag nga aramid. May kadwa iti nakabsat. Isu dayjay Esmirna. Dahil iti masarakan ijay Apokalipsis 2 versikulo 8. Dahil iti kunana. Kaya isurat mo tanghel ti iglesia ti Esmirna. Dagitoy abanbanag kuna ti umuna ken iti kamodyanan. Dayjay natay ket nabiyag manen. Naway na nakabsat, anya ti makita iti Esmirna. The church in Esmirna was the church of martyrdom. Whoever refused to worship the emperor was in prison and killed. So ano kita nyo ay na nakabsat? Kadagiti mamati, kadagita nga panawin. Kaya't na ito nakabsat nga dagijay agturay nga emperor ipagarup da isudo ti Diyos. Kaya't da nga daydayawon dayda. Kasi dagiti tattao nga mamati, daydi nga panawon kat saan da kayat. Anya ti mapasama kadakwada. Sumango da kakabsat iti panakay dadanas. Maparigat da. Tapay, handa kayat nga dayawon di emperor. Ti Diyos dalang awan sa bali nun Iso Kristo. Tungay da nakabsat, dahito yung kadakkel nga may na nga adal kada tayo. Kadagiti nga panawon tayo. Hanman ay da nakabsat nga emperor iti daydayawon tayo. Hanggang baka daydayawon tayo, iti sanikwa tayo. Dagiti degree tayo. Dagiti posisyon tayo. Dagiti kwarta tayo. Ay ito nakabsat. Ngam, baka daydaya iti nakabsat, iti manglapod kada tayo. No di makaadal tayo, iti iglesia kabsat, iti Esmirna. Iti Esmirna, iti nakabsat, iti kay papanan na suffering, panagsagaba. Christians were persecuted for 10 years. 303 to 313. Between John's death and the edict of Constantine, Diocletian, and Galerius. Nakita niyo ito ang kapsat. Dagita kapsat nga emperor nga nagari, ipagarob dagat isuda ti Diyos. Kaya dagat daydayawon ida. Dagiti mamati ket naidadanes sa nga pulo nga tawon. Nga panagsagaba ayaten nga kakabsat. Itada nga makita nga dagiti Kristiyano ide ipanda ka dagiti ang pitcheter nga buyaan dagiti nga mamati nga si daan dagiti leon kasta ide nga kakabsat. Then anya pay anya kakabsat iti nadyusan nga balakad. Kunana ijay 2 versikulo 10 kunana di kag buteng dagiti banbanag nga inkalak amen. Adtoy ti diablo mapanna ipisok iti pagbaludan dagiti dadduma kada kayo. Tapno masuot kayo ket addan turigat iyo bayat ti 10 nga aldaw. Agtalged ka aging kagen patay tay dagtukin ka ti balangat ti biag. Anya kunana iti nakabsat? Tinasantuan ang kasuratan agtalged ka aging gaken patay ket itdagtukin ka iti balangat iti biag. Anya na ito nakabsat nga kundaway daytoy nga
pasamak. Anya ti kunana ita nakabsat. Agtalged tayo, inggana patay, tanya po Isus itunan to kada tayo, iti balangat. May katlong iglesia iti nakabsat. Isu daytoy iti iglesia iti Pergamos. 2 versikulo 13 kunana. Kahit na nakabsat. 2 versikulo 12 ko nakidi. Ket isurat mo iti anghel ti iglesia sa ti Pergamo. Dagiti banbanag ko nati agigigem iti naturamis akampilan adwa ti tadumna. So ngano, kita nyo ay nakabsat di jay, dati agigem iti duwa nga kampilan na. Isu nga, anya ka di kakabsat iti makita tayo jay Pergamo. Iti Pergamo ay nakabsat ket dahito excited del. Winusan umok, mananagasakasan nung nga nagbalin, dahito kakabsat nga umok. Makita tayo damdama kakabsat. So nga, kalbas sa dayta iti kakabsat iti lugar iti Pergamo. The living emperor were worshipped for the first time in Pergamos in 29 BC. The god Asclepius was also worshipped there. So ano kikita nyo ay dalagabsat? Idagiti tattao ijay Pergamo, anya ramidon da, daydayawon da iti emperor. Day pagarubdagit iso iti Diyos ay dalagabsat. Saan lang nga di emperor? Uray pa'y na Clepius. Sino ka dita Clepius ay dalagabsat? Iti Greek mythology. Dayto ay dalagabsat ket may isang apo ni Siyos. Kit kaya na dayto ket padaydayaw damit. So kung makita yo, itang lugar ay dalagabsat. Ado dagiti han nga nasayat nga pagdaydayawan da. Di emperor, di Clepius ay dalagabsat. Anya pa'y nga makita di jay. Dagiti mamati ay dalagabsat. Christians had to offer incense to the emperor and had to be involved in immoral rites if they wanted to partake in commercial activities. Kita nyo ay dalagabsat. No, kaya dahi di kakabsat nga madan iti business permit. Winno kaya dahi iti may kan iti komersyo. Dito nga banag. Anya tarimidon da, makipasad da kakabsat. Iti immoral nga aramidon da iti emperor kakabsat. Tapno lang may kan da iti business permit. Now, isugal da kapsat, iti bagida, wino itid da ti bagida. Kadag iti narukop, iti pamati na, kita dag-business, i-compromise da ti pamati da kakabta. Dayta, iti panawon, iti Pergamo. Hanlang da dya iti nakapsat. Daduma nga tattao, dayta iglesia kapsat. Awaten da pa'y, iti sursuro ni Balaam. Ken ni Nicolaitan. Anya di sursuro kapsat ni Balaam. Di sursuro kapsat ni Balaam, kaya di suday jay, nung mabalbalin, gudwa-gudwaan na dagiti mamati, pagririyan na, pagapaan na. Kaya dahil ti Balaam ay ito na kapsat. Kadanyamot nga iti Nicolaitan, dahil ti kapsat kit naala jay, gnosis, knowledge. Kada na ito na kapsat, no laki din dati panunot mo, hanan nga napatag tinasantuan na kasuratan. Basta, umanayin di rational. Di panunod pa nagrason na ito na kapsat. Umanay, rajayan. Daita kapsat iti Pergamo. So ano nga mapanagnagan iti rason iti di Biblia, haan nga mabaling nga patyan. Kita nyo ay dalang kapsat. Daita iti pasamag di jay. Ngam na pa Isus inikan na iti gundaway. Anya daita kapsat nga gundaway. Gundaway iti panag babawi. So, no kita nyo kapsat, ijay 2 versikulo 16 ko na agbabawi ka nga rod. Ay ito na kapsat, daytoy iti kiddaw na pesos iti iglesia ti Pergamo. Isumo lang ti kiddaw na, iti daytoy nga panahon tayo. Anya dayta ito na kapsat, mapantayo, sumrek, iti panag, babawi. So, dayta, isarag tayo ay na kapsat, iti panagbabawi, maadaan tayo, itinananay akabibiyag ni Isu Kristo. Tanay ito na kapsat. Anya kapsat iti nadyusan akari. Iti Pergamo ay ito na kapsat. Kung na dijay ay ito na kapsat, tinadyusan nga kari, hidden mana. May kan iti naidulin nga mana. Anya ay ito na kapsat, dijay mana. Ay ito na kapsat. Dahil ito isimbuluan na
iti na espirituan nga kabibiyag ken Kristo. Naidulin, naitalimang iti biyag tayo ken Kristo. May kaduay din nakabsat, dayjay nga puraw nga bato. Anya kabsat iti kay papanan na. Daytoy ay din nakabsat ket ija ayan iti courtroom. No may kangkat tinangisit wenno puraw nga bato. Ken no may kangkat ti basit ay din nakabsat nga puraw ti bato. Kaya nga saon dayjay basol mo ket na naawan, acquitted, ay ito nakabsat. Ket anya ti mapasamang addan iti baro nga galad iti panagbiag mo. So ano no ti maysa ko mga kriminal ken kan iti puraw nga bato ay ito nakabsat. Dayjay daan nga tataunan may talimo nga diyan, maidulinan agbalin nga baro nga panagbiagan ay ito nakabsat. Isu nga dayjay iti kay papanan na. Ken hanlang nga dayjay nga maddaan kakabsat iti puraw nga bato, maddaan pa iti baro nga nagan. Anya ay nakabsat dayjay baro nga nagan. Dayjay baro nga nagan ay nakabsat dayjay kababalin ni Hesus Kristo. Anyan, daytoy kakabsat iti daytoy tinadyusan nga kari no dayjay kakabsat iti Pergamo ket agmatalegda. Kastamat kada tayo. Nagmatalegtay kinapod sa iti nakabsat dayjay kabalin ni Kristo ket may talimang met kada tayo. Naidulin nga mana. Dayjay puraw nga bato. May kantayo iti baro agalad. Ket saan lang nga dayjay iti nakabsat may kantay pa iti baro anagan. May kapat kakabsat. Diyay Tiatera. Iti Tiatera iti nakabsat anya ti kunana. 2 versikulo 18. Ket isurat mo itanghel ti iglesia sa di Tiatera, dagiti gabanbanag kuna ti anak ti Dios. Isu nga adda matana akas la darang ti apoy, ken saksaka na kas la bronze a napasilan. Kanyo ay din nakabsat, so no makita dito diyan ti matana nasilang, ken di dapan na kasla dapan ay din nakabsat iti napasilang nga bronze. Kino, kikita dito ay nakabsat. Anya iti kay papanan na dito. Iti kay papanan na dito ay nakabsat, sweet savor of labor. Dayjay, nabanglo nga sayamusom iti panagtrabaho. Ay ito nakabsat. Lukitaan tayo, dito'y nakabsat. In Tiatera, craftsmen had to participate in the rites of pagan temples in order to be admitted in their guilds. Some church members encouraged Christians to compromise. They're called Jezebel in Revelation. Ay na nakabsat, naduma kay ada, dagitay addaan kakabsat iti skill. Nga panagtrabaho, wino nyaman, tapno mabalinda nga may kamkamang iti dayta nga grupo, anya taramidunda. Sumali da kabsat iti napaganuan nga taripnong ijay templo. Sabli ti kasta maibilang da nga kas makiurnong kadakwada. Dayto iti nakabsat iti panagkompromiso. Dayto iti panagkompromise. Dayto iti kasaman lang kakabsat ni Jezebel. No kitaan tayo ijay daan nga tulag. Sino ni Jezebel ay iti nakabsat? Kasawad to ni Ahab. Gawin niya namin na iso iti ng sugsug kini Ahab tapos iti kasta dahil nga kinapudno ket makompromise. Naway talaga kabsata, han kumakasaya iti kapadasan tayo. Han tayo compromise iti kinapudno. No dikit di agbalin tayo latanga niya natalged. Kino kikitaan tayo talaga kabsat, in 530 AD, the Roman Emperor gave them the authority to replace the intercession of Christ with human intercession and taught that salvation could be both ordained by good works. Kaya nyo ay talaga kabsat. Iti 538, ito yun, idustin niya na idalangabsat. Naipalubos nga iti papa, iti sutag turay. Anya tinaitad kinkuana, may isa kadagiti ulbod nga napasamag sa jay. Dayjayan panangibabaet ni Kristo. Hanin nga ni Kristo ay dalangabsat. No digad di nasukatan iti tao. So ano ti tao, nagbasol iti kagpakawan, hanin nga dagos nga umawat kinapa Isus, no digad niya, mapan iti padi. Daytay din nakabsat. Ket, dahil parabor, nga iso iti, mangisalakan ko iti may isang tao,
iti dayta nga panawon, nasukatanen, anya tinay sukat iti ngabsat, mabalinan nga bayadan iti pannakaisalakan. Kasano nga bayadan iti ngabsat? Babaen iti naimbag nga aramid. So nga agaramid ka iti nasayat, may salakan ka. So nga adu dagiti daduma tatana iti ngabsat, agited da kadagiti foundation, wenno agaramid da kadagiti naimbag, agpenitensyada, kapay sa tanto ko na, nag-agururayan da tugaw mo sa dilangit. Naway da nakabsat. Ipagarup da, na di panagaramid da tinaimbag, ket iso iti makagunod kadakwada, iti biyag nagnanayon haana iti nakabsat. Na di panagaramid tayo tinaimbag, bunga nga datay ket naisalakan. Saan nga gapo, tapno may salakan tayo. Daytoy kabsat iti ulbod, nga rimswa, kadayta panawen. So ano kitaan tayo iti nakabsat, however, some people still sought and followed the truth. So ano, kita nyo tayo na nakabsat, day tagat iso iti dark time, iti church history kakabsat. Daytoy nga panahon, from 530 to 1798, it is the noonday of papacy, but the midnight of Christianity. Daytoy nga panahon ay tinakabsat, ngam, nung ikitaan tayo, at dadag iti sumagmamano, nga matalag iti pamatida. Ada dagiti waldenses ay tinakabsat. Ngay suda, kit napingat kadagiti pamatida. Tapay, kuna na ay tinakabsat, anya ti kari, those who overcome are promised true authority from Christ. So ano kitkitan tayo tinakabsat, dagiday ngagmatalag, may kanda iti balangat. May kanda iti kalintegan, may kanda iti nananay nga panakirelasyon kinapa Isus. So marunong iglesia kakabsat. May kalima nga iglesia. Iso kakabsat iti Sardis. Una na iti 3 versikulo 1 ti Apokalipsis. Kiti surat mo iti anghel ti iglesia sa di Sardis dagitoy. Kabanbanag kuna ti addaan kadagiti pito nga espiritu ti Dios ken dagiti pito abituen. Siak amok dagiti aramid mo, managan ka asibibiyag ket natay ka. Now, ay tayo nakabsat, anya ti kapanan ti Sardis. Dahil tayo kakabsat iti Sardis. Ngam, kuna na Sardis was considered a safe city because it was situated on an unassailable hill. In 1517, the Reformation uplifted the truth. But between 1565 and 1740, the Reformed Church generated into lifeless formalism. So nga, ideya ito nakabsat, nung kitaan tayo dita, di 1517, ito'y naring kakabsat iti Reformation. Ngam, iti pasama ko na dito kakabsat, iti 1517, gana 1740, dagiti na-revive kuma ito nakabsat. Awan man na niya napasamak. Kimapso dati pamati. Limamis dati pamati. Ken nang nangruna, naglikudan da iti. Pamati ay ito nakabsat. Dayta, iti Sardis kakabsat. Now, anya ba iti magita sa jay da nakabsat. Gapota, dagito iti ka naidadanes da. Kaya da iti may kaan, iti baro kakabsat nga rugi. Kaya, so nga numapantay wa ito nakabsat iti history, may flower renaissance sa ito nakabsat. The Pilgrim Fathers fled to America to enjoy the freedom they had lost in Europe. So nga nagpa-Amerika kakabsat, persecution, pimano do sa Jay kakabsat, itanga panahon nga na-discovery iti Amerika kakabsat. So nga, Miso Kristo, liwliwan na tayo kakabsat. Tapay, tapno maliklikan tayo, dayjay panakikompromiso iti pamati tayo. Tapno dumakkel tayo iti pamati, ken sigsigan tayo iti natibker nga iya ay napaisos. So nga ito nga gayem ken kakabsat, daytoy iti gundaway nga pasamak kada tayo. Anya iti kari, iti Sardis kakabsat. Iti kari dijay 3 versikulo 5 iti karinay, maited iti anya. Maited iti pagananay nga puraw.
ken iti naga na iti nagabsat, mai tadmet, isungano, kunana dito gabsat, tiag baligin to, kastoy to, ti makawusan kadagiti paganana nga puraw, ken oray kaano, jak to punasan, tinaga na ti libro ti biag. No diket, ipaduyak-yak kunto, itinaga na ti sanguanan, ni amak ken kadagiti anghel na. So ano kitkitan tayo dito ay tinagabsat. May kantayo iti puraw. Anya pa itinagan ket saan nga mapunas iti libro iti biag. Daytoy iti kari nga naited iti iglesia iti Sardis ay tinagabsat. Dayta ti kari. Kastamot iti kari tayo, may kagay kadatayo iti kinalinteg ni Kristo. Saan lang nga di kinalinteg ni Kristo ay tinagabsat. Nuag matalag tayo, dagitinagan tayo, ket saan nga mapunas iti libro ti biag. May ka nem ayat na absat. May ka nem iso iti Philadelphia. Versikulo 7, iti kapitulo 3 kunana. Ket isurat mo itanghel iti iglesia sa di Philadelphia. Dagiti nga banbanag ko na ti santo. Tinapudno ti addan tulbag ni David, ti manglukat ket awan makapunit ket ti mangpunit ket awan makalukat. So nga, nukitan tayo tayo na nakapsat, anya ti paparan na. Ti libro ti Philadelphia, iti kaya nang sawon iti Philadelphia kapsat, brotherly love. Philadelphia was a small city which was destroyed by an earthquake in 17 AD and rebuilt by Tiberius. Dito tayo na kapsat, iti pangistoryana. Kasama tayo na kapsat, a global revival began by the end of the 18th century and continued until the middle of the 19th century. So, nung kita nyo ay nalangapsat, dahil dyan pasamak, iti dyan panawon, iti Reformation. Napasamak manan dahil tayo nalangapsat, iti 18th century. Kaday tagat nagtultuloy. Kalpas na dahil tayo nalangapsat. Dahil tayo di panawon ni the Great Awakening. Second Great Awakening ay nalangapsat, iti iglesia. It was prophesied that the second coming of Christ would be the main topic. So, kung kita nyo di tayo nalangapsat, na ipadto nga iti kadakkelan nga banag nga pasamak ket dayjay iyaay ni Jesu-Kristo ay nagabsat. Ket dayta nga banag, there is no reprimand for this church, but an open door, a new glimpse of spiritual truths of the heavenly sanctuary. Ket dayta ay nagabsat na ited kadakwada dayjay baro nga sursuro. Kanya dayta nga sursuro ay nagabsat panangkita nga napabaro iti sanctuaryo. Pannakaawat iti sanctuaryo. Anya iti sursuro nga maala tayo dita iti nagabsat. Dayta iti naited iti nga panawin. Anya iti kari kakabsat. Ijay 3 versikulo 12, anya iti kari. Iti kari iti nagabsat, I will write on him my new name. Isurat ko kung kuwana ko na nagabsat, iti baro anagan. Ito yung nakapsat, magmatalag tayo kinapa Isus, may surat ka na tayo, iti baro anagan. May kapito nga iglesia kapsat, iso ti Laodicea. Kuna na iti 3:14. Kat isurat mo ti anghel ti iglesia sa di Laodicea. Dagiti nga banbanag kuna ni amen. Ti mamanekneg amatalag ken napudno, ti poon ti parswa ti Dios. Naway na nakabsata, anya dayta. Nagkitaan tayo, Laodicea were rich in their black wool and Persian eye salve. There was a thermal spring close to the city at Hierapolis. That water was channeled to the city by using an aqueduct. So nga kita nyo ay nakabsat. Iso nga, ito ay iti Laodicea, dayjay danumda, saan nga nalami, saan mo nga napudot. Tapay din nakabsat, dati duwa nga source iti danumda. Kada ita nga source nga danumda iti nakabsat, hot spring, ken haan. Nga magnada day tayo nakabsat, agsabad da. Iyan ayan iti kanal. Kalpas na nung nagsabadan, aglauken. Tapos nga na yung dumano ng Laodicea, hanan nga napudot, hamat nga nalamis. Iso nga di ko na nung ka nga nalamis, hanggang napudot, ito praka. Kuna na ito nakabsat. Dahil iti tubngar iti iglesia iti Laodicea ito nakabsat.
So kikitaan tayo. Awan kabsat, nothing good was written about this church. Jesus knows our spiritual life and encourages us to get whatever we need from Him. Naway talang kabsat, awan iti na isura dito yung napintas sa panangtugna. No dikit di, panangtugna ramin. Anya iti gatangan tayo, tamit kasta, lumawag tayo iti nangabsat. Balitok. Anya da nga balitok. Iti balitok ay iti nangabsat, tayo napasudi nga pamati ay iti nangabsat. Kalpas na, puraw nga pagananay. Anya da nga puraw nga pagananay iti nangabsat. Babaan dayjay kinalintag ni Kristo may kawas kada tayo. Tada tayo kat lamo-lamo tayo. Kalabas na niya pa iti nangabsat iti gatangan sapsapo iti mata. Dahil tagat spiritual understanding. Mawatan tayo ngabsat iti na spiritual. Tapos iti kasta, no nagatang tayo dahil balitok, napasudi nga pamati, pagananay nga puraw, dahil kinalintag ni Kristo, ken dayjay sapsapo ti mata, dayjay iti nangabsat iti na spiritual nga panakawat. Ngam na po Isus nga nagpatingga dayjay. No dikit di isuna agtuk-tuk-tuk kadagiti puso tayo. Or urayan na ngaluktan tayo. So kung dahito nga gundaway ay iti nangabsat, no kitaan tayo, iti kakapadasan ay iti nangabsat, anya iti kari ni Kristo kadagiti agbalegi. Muna kabsat, He'll give you the fruit of the tree of life. It can na tayo ay iti nangabsat, dahil bunga iti kayo iti biyag. Anya ba, iti kari nangabsat, He'll protect us, protect you against the second death. Antay nga maramanan na iti nangabsat, iti may kaduang ipapatay. Second, He'll give you manna and a little white stone with a new name. Ikad na kada tayo ay nangabsat, dahil mana, puraw nga bato, nga dan iti baro nga nagan. May kapat ay nangabsat, itad naman kada tayo iti baggag iti agsapa, ken kalintegan gagturay kadagiti nasyon. May kalima iti nangabsat, ikawus na kada tayo, iti kawus nga pagananay, ken itinagan tayo ay nangabsat ket saan nga may kat iti libro iti biyag. Ken iti may kanam, He'll make you a pillar in God's sanctuary and you'll be forever with Him. The name of God will be written in you. May pituwa ito nangabsat. You'll sit with Him on His throne because He has overcome. Kanyo ito nangabsat, agtugaw tayo, iti trono na, kada tayo kat nagbalegi. So iti ito ay nangabsat nga rabi, nakita tayo, dagito iti pitong iglesia. Dagiti mo, dagiti karkari na tao nagbalegi tayo. Agbalinte ka di kabsat nga natalged, iti panagpamati tayo, kini Apo Isus. Denggin tayon, iti kanta ni Pastor Eljon. Napag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Kung bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit hindi mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Ipagpatuloy mo ba ang iyong mga gawain? Kung magbabago pa ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin.
sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa kaniyang buhay mo. Buhay natin ay pangsamantala, isang saglit ika'y buhay, tapos wala ka na. Kaya't ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Diyos lamang ang may buhay na walang hanggan. Lumapit sa Kanya, ibigay mong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa kaniyang buhay mo. Huwag nang magduda pa, ngayon'y gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay mong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kaniyang buhay mo. Agyaman tayo ay dinagabsat iti kanta, kidaw kagabsat nga agkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami anay langitan. Agyaman kami ti gundaway, ginadal dagiti sasom, nga pitong iglesia nakita mi no sa dino tayan mi, ket kasapulan nga agsagana kami. Agyaman kami iti panangdanig mo iti kararag mi, itinagan ni Pumay Jesus. Amen. Kahit na nagayam ken kagabsat, agsasarak tayo tumanan into nurabi no bigat. Ket dalin tayo ay nagabsat no kasano nga napan iti urno dagiti gagayem ni Daniel. Naimbag nga rabiyo, Diyos tagni namin kada kayo.